Siapa nih di sini yang sering merasa terganggu dengan jadi mendengkur itu disebabkan terhalangnya atau menyempitnya saluran pernapasan. Penyempitan ini menyebabkan getaran pada saluran pernapasan pada saat tidur, sehingga menyebabkan suara dengkuran. Makin terhalang saluran pernapasan, maka semakin keras juga bunyi dengkurannya. Ada beberapa faktor resiko yang menyebabkan seseorang tidur mendengkur. Contohnya, yang pertama, proses penuaan. Yang kedua, konsumsi minuman beralkohol. Yang ketiga, konsumsi obat-obatan yang menyebabkan kantuk. Yang keempat, kehamilan. Karena hormon kehamilan dapat menyebabkan peradangan pada hidung. Yang kelima, kelemahan pada otot mulut, hidung, ataupun tenggorokan. Nah, ini ada beberapa tips ya cara menghilangkan dengkuran dengan mudah. Yang pertama, tidur dengan posisi miring. Yang kedua, pastikan tidur Anda cukup. Yang ketiga, tidur dengan posisi kepala sedikit terangkat. Yang keempat, menggunakan nasal strip. Kelima, hindari alkohol dan juga obat penenang sebelum tidur. Yang keenam, berhenti merokok. Ketujuh, diet bagian obesitas. Yang terakhir, apabila sangat mengganggu, kalian bisa konsultasikan ke dokter. Jangan lupa ya, share postingan ini ke teman kalian yang suka mendengkur. Yuk hidup sehat dan cerdas bersama Apotek Pahala.